Drenewydd yn clirio, mor bell a Curtis Rees. Jazz Richards yno, ond mae'n dewis Wilson. Wilson chydig o le, y ffigur croesiad y bas yn hyfryd! A mae Danny Williams di rhoi'r ymwelwyr Hwlffordd ar y blaen. Llai na 10 munud wedi chwarae. Pas graff gan Wilson. Williams yn rhwydo'i ail gol o tymor hwn. Nath yr obyniad gael rhywbeth yn ôl yn ebyn yr Adar Gleision cyn yr egwyl. Jordan Evans yn ei gosod i Callum Roberts, y croesiad yn un dofn. Rushton! Ac oedd angen arbediad craff gan Leeds i atal yr ymdrech yna. Wilson, ymlaen at Fawcett yr eilydd. Mae Cisse yn y canol. Cisse yr eilydd arall yn mynd drosodd. Dan bwysau gan Cawons yr eilydd. Ond dim byd y bod gyda hwnna yn ôl y dyfarnwr. Hwlffordd heb ennill ers mis Hydref. Yn erbyn y Drenewydd oedd y gêm hwnna. Maen nhw ar y blaen gyda chwarter y gêm ar ôl a'r bas yn hyfryd i Bluebirds Cisse. Cisse'n gry hefyd! Ond Dave Jones yn dda oddi ar ei linell i atal y cynnig. Yn gêm gyntaf, Nicky Hayen, y gŵr o Wlad Belg wrth y lliw. Williams. Wilson. Chwaraewr mor beryg. Mae'n croesi. O, Sears yn llawio dos bosib. Mae Maen Hwlffordd yn apelio. Davies yn ergyd wych yn y diwedd, ond fe darodd hwnna fraich Sears dos bosib. James Davies. Mewn at Williams. Mae'n gry yn gosod i nôl i Davies. Rushton, chydig o le. Rushton yn ergydio. Leeds sy'n arbed. Y Drenewydd yn trio dod nôl yn gyfartal yn y gêm hon. Y Drenewydd oedd yn ymwneud i colli 1 mewn 6 cyn yr oedi yn y tymor. Maen nhw angen gol as yn dod nôl. Y pnaw ma, nawr te, ei wigi Corsmotyn. Ydy ma hi. Ryan George yn ei gêm gyntaf Hwlffordd yn y gyngrair. Y drosedd ar Rushton. Mi oedd hi yn y cort. Mi oedd hi'n drosedd hefyd, dwi'n credu. Aaron Williams yn erbyn Leeds i. Williams yn rhwydo. A mae'r Drenewydd yn gyfartal gyda 4 munud ar 10 ar ôl yn y gêm yma. Y pennau fyny amdani. Hughes yn gwneud yn dda i ennill y bêl, chydig yn ffodus hefyd. Y bêl drwodd i Davies, Jazz Richards yn llithro. Ond Davies yn methu a trefnu draed, ac oedd hi'n rhwydd i'n sy'n y diwedd. Oedd hwnna'n gyfle da i James Davies. Maen nhw wedi newid y ffordd nhw wedi chwarae efo'r manager newydd yn dod i fewn, a dyna be o'n i'n meddwl nhw'n mynd i wneud, a nhw wedi wneud ond really dde heddiw o'n i'n meddwl. O'n nhw wedi chwarae Pêl-droed o'r cefn, a dyna be oeddwn i'n meddwl fydd yn digwydd, ond dwi'n meddwl ddaru ni'n wneud digon i presio ymlaen a ennill y gêm. We had good control, good territory throughout, and they're difficult games to play, and when you come up against a team who were obviously time wasting when they can, and look, you know, they deserve the right to do that because they're 1-0 in front. So pleased to get the point. We deserve the point at least. You know, I think some of our play in the second half in particular, you know, we raised the intensity a little bit, got them on the back foot, penned them in, and it was building, it was coming. You just hoped it would come in, and it did in the form of the penalty. And as we say, then we had a couple of chances on the back of that. Really pleased with the first half. I thought we started particularly well. And then what you would expect, Newtown a good side, you've got to withstand a little bit of pressure, but winning at half time, pretty happy. And second half, obviously had to withstand more pressure. You know, they probably had the ball a lot more than us, but again we thought we had some real good chances, perhaps to kill the game off.